Sslam Ṛebbi fell-awen, azul fell-awen s umata, ay aytma, ay yessetma, akken ma tellim, anda ma tellim, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Ɣabeɣ cwiṭuḥ wussan kan, illa d acu yeṭṭfen, atan uɣaleɣ-d ɣur-wen deg tvidyut tis 33 deg ssensla Rwu Taḍsa. Ladɣa ssebba n leɣyab-iw, nniɣ-tt-id deg la page n Facebook, taqeffalt-is neɣ lbuṭu-ines sufella la vidéo-ayi. La page-ayi n Facebook, rniɣ-tt-id f ddemma i wakken ara d-zzuzureɣ deg-s kra wayen iqqnen ɣer la chaîne Issin TV. Ihi ur s-kkatet ara tizelga, xedmet-as j'aime i la page-ayi. Uqbel ad bduɣ les blagues, surfet-iyi kan kra les secondes ad d-smektiɣ yan i ɣ-d-ittceyyiɛen les blagues ur d-ttɛeddayent ara. Awufan ay aytma ay yessetma ur tzeɛfem ara fell-i imi ur tent-id-sɛeddaɣ ara, lxaṭer llant tidak déjà nesɛedda-tent-id ur nebɣiɣ ara ad tent-id-nɛawed. Llant daɣen tiyiḍ-nni wellah ar xuṣṣent cwiya ur sseḍsayent ara mliḥ, surtout tidak llant d tiqdimin ssnen-tent akk medden déjà ur sseḍsayent ara. Ẓẓareɣ ulac icban les blagues-nni réel, n lwaqiɛ, tidak i nettɛic, ur sɛint ara lekdeb, yerna d tidak i nettɛic deg tmurt-nneɣ, surtout deg tmurt n Leqbayel. I daɣ d ay aytma deg wass-a d tasawent, win ay d-iceyyɛen la blague awufan ad tt-id-iceyyeɛ d'abord s lmessage, bac ad tili d sserriya gar-aneɣ, ticki ur tt-qbileɣ ara daɣen awufan ur ifeqqeɛ ara fell-i, ur izeɛɛef ara fell-i, ad iɛlem belli ssebba ahat d taqdimt, neɣ tɛedda-d yakan, neɣ txuṣṣ cwiya ur tesseḍsay ara. Ayaw ad nebdut les blagues. La blague tamezwarut, d tin i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Fataḥ Ḥemmudi, si Ilula Umalu, deg Tizi Wezzu. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Fataḥ. Ussan iɛeddan asmi iqewwa lḥirak qbel Corona-ayi, yiwen wergaz ittmanifesti deg uxxam-is. Ad iddem asenǧaq neɣ le drapeau, ad iteddu zzi-s yer tkuzint, uṣalu, acamber, ad ittɛeyyiḍ yettneḥḥaw gaɛ. Tameṭṭut-is tettɣucca deg-s, truḥ-d ɣur-s, tenna-yas: "Irgazen ttmanifestin deg Lezzayer, deg Bgayet, deg Tizi Wezzu, deg Tubiret, kečč tettmanifestiḍ deg uxxam." Irra-yas-d urgaz-is, inna-yas: "Labud kul yiwen anda yettwaḥqer." Tagi d la blague i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Farid Ximum. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Farid. Inna-k illa yiwen iruḥ ɣer lqahwa, inna-yas i uqehwaǧi-nni: "Ma tesɛiḍ ayefki?" Irra-yas-d uqehwaǧi-nni, inna-yas: "Ur sɛiɣ ara." Azekka-ya yuɣal-d wis sin iberdan. Inna-yas daɣen: "Ma tesɛiḍ ayefki?" Aqehwaǧi irra-yas-d kif kif, inna-yas: "Ur sɛiɣ ara." Yuɣal-d daɣen azekka-ya uqehwaǧi-nni wis tlata iberdan. Inna-yas: "Ma tesɛiḍ ayefki?" Tikkelt-ayi izɛef uqehwaǧi-nni. Inna-yas: "Ruḥ beɛɛed f udem-iw. A lukan ad tɛiwdeḍ ad yi-testeqsiḍ tikkelt nniḍen f uyefki, ad k-wteɣ s tefṭist ad k-rẓeɣ aqerruy-ik." Azekka-ya yuɣal-d daɣen wergaz-ayi ɣur-s. Inna-yas: "Tesɛiḍ tafṭist?" Irra-yas-d uqehwaǧi-nni, inna-yas: "Ur sɛiɣ ara." Inna-yas: "Ihi tesɛiḍ-aɣ-tt ayefki." La blague-ayi sɣur weltma-tneɣ Milisa Lukran si Tmeẓrit, lwilaya n Bgayet. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ Milisa. Tenna-k yiwen umɣar iruḥ ɣer lḥiǧ. Ass n lɛid ameqqran, ass-nni reǧmen cciṭan deg lḥiǧ, amɣar-ayi isebdeɛ-d yiwet lɛefsa. Lḥeǧǧaǧ akk reǧmen cciṭan s yeblaṭen, netta ireǧem-it s teḥjurin ugris, neɣ s la glace. Mi t-ẓran akken kra n lḥeǧǧaǧ, ruḥen ɣur-s bac ad t-wellhen neɣ ad s-slemden ma ur issin ara. Nnan-as: "A lḥaǧ, ccreɛ n lislam inna-yak ad treǧmeḍ cciṭan s yeblaṭen, mačči s la glace." Irra-yasen-d, inna-yas: "Ahya iɛeggunen, yak qqaren-d win iwten s lbard axir." Tagi d la blague i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Ɛmara Ɛebdelwehhab. Inna-yak yiwen wergaz iwwi aqjun neɣ aydi umi n wizri, inna-yas: "Ax, gezm-iyi-d zi sin ikanicen, ayen i d-iqqimen xdem-iyi-t-id d amcic." Tagi d la blague i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Ẓahir Ɛafiya. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Ẓahir. Inna-yak illa yiwen unelmad iqfel nezzeh deg lemmaṭ imi neqqar s teqbaylit leḥsab. Imi ifuk le premier trimestre, baba-s n uqcic-ayi iṭṭef lbilta n mmi-s. Mi tt-ildi, imuqel-itt, iṭall-itt, yufa ccix-is yura-yas-d dinna, ixdem-as-d la remarque belli mmi-k-ayi atan iḍɛef bezzaf deg lemmaṭ, deg leḥsab. Baba-s izɛef f mmi-s. Inna-yas: "Akka ɛad txuṣṣeḍ deg leḥsab?" Inna-yas: "Wellah alma ɛuqbeɣ-k les vacances akk n 15 n yum, alma tewteḍ-t-id d arcam n duminu deg lqahwa." Aya, ah. Ihi kul ass ittawi tfurṣi ɣer lqahwa, ireccem-asen-d i yan ileɛben duminu. Akken lammi fukken wussan-nni n les vacances, yuɣal ɣer uɣerbaz. Mi d-wwḍen ad ɣren lemmaṭ neɣ leḥsab, ifka-yas-d ccix-is aseqsi. Inna-yas: "Acḥal 100 zaid 5? 100 ad s-nernu 5, acḥal?" Irra-yas-d unelmad-nni, inna-yas: "5 mliḥ." Tayi d la blague i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Feḍḍali Lyazid. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Yazid. Inna-yak illa yiwen uqcic d amecṭuḥ, d ameẓyan, iruḥ ɣer uxxam ɛemti-s. Mi yewweḍ ɣer ɣur-s, isteqsa-tt. Inna-yas: "A ɛemti, sken-iyi anda la-tt teɣyult-im." Terra-yas-d ɛemti-s, inna-yas: "Axi, ur nesɛi ara taɣyult a mmi, iwacu ad testeqsaḍ akka?" Irra-yas-d uqcic, inna-yas: "Lawed d yemma i d-innan ad nruḥ ad nẓur taɣyult-nni n ɛemti-k." Inna-yak aqcic d amecṭuḥ, d ameẓyan, yuzzel-d ɣer baba-s. Inna-yas: "A baba, a baba, tetteddu-d ɛemti." Inna-yas: "A seɛmunt, ncallah." Inna-yas: "Meɛna baba tubba-d aqeffu annect-ilat." Nniɣ-as ya meskint. Tagi d la blague i ɣ-d-tceyyeɛ weltma-tneɣ Lili Umlil. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ Lili. Tenna-k illa yiwen umeẓṭul, nekkni deg lǧiha-nneɣ neqqar-as aẓeṭṭal, ijweǧ d yiwet n tmeṭṭut tcudd-itt nezzeh deg ddin lammi bezzaf. Yiwen wass, inejmaɛ-d urgaz-is ɣer uxxam, yufa ur tessers ara taccuyt ad tɛell imensi. Inna-yas acuɣef a tameṭṭut ur tettɛeddileḍ ara imensi ass-a? Tekker terra-yas-d. Tenna-yas taccuyt-ik ay argaz tettṣeffir. Tɛelmeḍ aṣeffer d leḥram. Argaz tuli-yas nnumru izɛef fell-as. Inna-yas ihi ddem iceṭṭiḍen-im direct ɣer uxxam baba-m. Asmi ara d-snulfun taccuyt itteddnen ad kem-d-rreɣ. Tagi d la blague i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Buɛebbu Merzuq. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ. Inna-k illa yiwen d ameẓṭul, isla s baba-s n umeddakel-is yemmut. Ihi iruḥ ɣer uxxam n lǧanaza ad hen-iɛezzi neɣ ad hen-iṣebber. Mi yewweḍ ɣer din, isteqsa lɣaci, inna-yas d acu i d ssebba n lmut-is? Nnan-as d aɣelluy i d-iɣli deg la dalle, tḥuzza-t-id yiwet n la barre n wuzzal, tekcem ger wallen-is, teffeɣ deg uqerruy-is. Immut, ad t-irḥem Rebbi. Inna-yas maɛlic, ad t-irḥem Rebbi ncallah. Ikemmel tikli, ikcem ɣer texxamt-nni anda yella lmerḥum-nni d imawlan-is akked walay-is. Mi iwala tiyita-nni n la barre deg twenza-s, iqleb-d ɣer umeddakel-is, inna-yas: "Tḥemdem Rebbi, tcekrem-t. Iḥun Rebbi teɣli-d tiyita-nni deg twenza-s mačči deg tiṭ-is. Tilaq idderɣel meskin." Tagi d la blague i ɣ-d-tceyyeɛ weltma-tneɣ Tilelli seg Uqbu. Tanemmirt-im a weltma-tneɣ. Nna-k tella yiwet n teslit d tajdiṭ i tedda ɣer uxxam-is, ass amenzu i tt-id-yufa Remḍan deg uxxam-ayi, teɣli-yasen-d s yiḍes, ur tekkir ara alammi qqiment 5 dqayeq ad tedden lmeɣreb. Tenna-yas i temɣart-is: "D acu ara d-xedmeɣ tura a xalti?" Tenna-yas: "A yelli, tura d lmaḥ lmeɣreb, ɛeddi kan ad teddneḍ." Tagi d la blague i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ isemman i yiman-is Beautiful Zion and Jerusalem. Nna-k tella yiwet d tilemẓit, teqsed ad tsafer ɣer Marikan, ɣer New York. Mi tuli ɣer l'avion ad terkeb, akken tɛelmem, imukan deg l'avion ur mɛadalen ara. Tella première classe, f ddemma i les hommes d'affaires d yan iɛlay ccan-nsen, ssuma-ines ɣlayet cwiya. Tella daɣen la classe économique, dinna i yerxes umkan cwiya wala amezwura-nni. Ihi tilemẓit-agi tewwi-d abiyi n la classe économique, lameɛna truḥ srid, direct teqqim deg umkan-nni la première classe. Ixeddamen-nni deg l'avion d iɛessasen-nni, akken ur ḥwiten zzi-s ad tt-id-qennɛen ad tuɣal ɣer la classe économique anda i teṭṭef atiki, tegguma. Tesseɣr aqerruy-is, tɣurr-itt ṣṣifa-ines. Yiwet n teswiɛt kan akka, ikker-d yiwen wergaz deg yimsafaren-nni, direct ɣer tmeṭṭut-agi, ihder-as-d ɣer umeẓẓuɣ-is. Akken i ifuk tameslayt-nni kan, tameṭṭut Rebbi tekker-d, tuɣal ɣer umkan-is anda i tt-tewwi ad teqqim. Qqimen imir ixeddamen-nni d imḍebbren-nni deg l'avion, nɛaǧaben amek lammi yessaweḍ urgaz-agi iqenneɛ-itt-id s sshala. Ɛeddan steqsan argaz-nni, nnan-as: "D acu i s-tenniḍ akken ɣer umeẓẓuɣ-is bac ur tqennɛeḍ-t-id?" Irra-yasen-d. Inna-yasen: "Nniɣ-as widak iqqimen deg la première classe ad rren ɣer Kabul, mačči ɣer New York." Nnan-as: "Uhu, amek lammi d-tufiḍ lfekra-yi ɛad?" Inna-yas: "Labud d tameṭṭut-iw." Tagi d la blague i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Luṣif Umlil. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Luṣif. Inna-k illa yiwen wergaz iruḥ ɣer tḥanut, ibɣa ad d-yaɣ rriḥa i yergazen. Lammi yekcem, inna-yas i bab n tḥanut-nni, inna-yas: "Kečč ur tesɛiḍ ara rriḥa i yergazen?" Bab n tḥanut-nni mi yesla lehdur-agi qrib tuli-yas la tension. Inna-yas: "Tfuh a yiwen n ccmata, d kečč ur nesɛi ara rriḥa i yergazen." Tagi d la blague i ɣ-d-iceyyeɛ gma-tneɣ Faysal Gugam akked gma-tneɣ Rayan Neccaf. Tanemmirt-nwen d tameqqrant. Inna-k tella yiwet n tmeṭṭut teḥṣel meskint deg urgaz-is yewɛer nezzeh. Kul ass ittcercay ɣer ɣur-s iɣɣar i lehmum. Yiwen wass yuɣ-d lḥut, iǧǧa-t-id deg uxxam iffeɣ. Tameṭṭut txemmem amek ara tessew ssardin-agi, ur d-ittaf ara urgaz-is ssebba s wacu ara tt-ineɣ, labud tessen amek i temmug lɛeqliya-s. Tɛedda teddem-d azgen deg lḥut-nni, teqla-t-id deg zzit, azgen nniḍen teskenf-it-id, yeɛni d ccwa. Almi d lmaḥ lfaṭur ata yelḥeq-d urgaz. "Awi-d lfaṭur a tameṭṭut." Truḥ tewwi-yas-d ssardin-nni yeqlan. Inna-yas: "Nekk ur yi-iɛeǧǧeb ara win iqlan, awi-d win igeryin, ikenfen." Tenna-yas: "Ulac fell-as." Truḥ tewwi-yas-d win ikenfen akken, igeryin. Inna-yas: "Ha-t-aya." Inna-yas: "Ssebba tura ur tt-tesɛiḍ akk." Iɛedda iɛeyyeḍ-d fell-as. Inna-yas: "Aniwa i m-innan sewwi-t-id? Nekk déjà wwiɣ-t-id bac ad t-rebbiɣ." Akka ay atmaten, d tayi la blague taneggarut, d ayen i s-kfaɣ deg tvidyut n tikkelt-agi. Mazal qqiment-d tiyitnin ay surfen kan yani ad tent-id-iceyyɛen, ad tent-id-nesɛeddi deg la vidéo i d-iteddun tis 34 ncallah. Tanemmirt-nwen ar timlilit, ur tettut ara kan les j'aime, d les commentaires, d l'abonnement i yan ad d-inernan d ajdid. Ici.